það kannski byrjaður upp á 16 líka? Það laugardagur í dag. Já, það upp alltaf. Það ekki afsakið Hvernig? Ég var að spá í hvað, hann að prenta blöð? Ég sá hann koma með blöð og það er ekki prenta. Nei, það er ekki, það er líka bara verið með í bíl. Það hlýtur að vera. Hvernig var það þegar það er spýtið? Já, ég man alltaf. Já, eitthvað sem það. Hvað segir Þorgeir? Sprækur? Af hverju er það? Hvert gerist það? Bara þessi fjóður og hún á Hættur að vinna? Já, ég hætti 70. Ég er svo með að vinna heima. Að vinna heima? Það er eitthvað Ég er núna að ríða upp hérna. Það er hérna og hækka hindalögnina og hringjastandi og fara að klára ákveðin áfangur í gær. Ég var Nei, mér finnst það ekkert að við gaman að kasta hérna. Mér stundið þetta að kasta einn. Ég gerði það alveg. Við erum klökkutíma á Ég er náttúrulega að gera það núna að kasta mjög mikið að vera fyrir. En mér finnst náttúrulega alltaf skemmtilegast að vera með mörgum, sko. Halló. Jæja, góðan daginn, hjartalega velkomin á Poolside í Nóvis-deildina þriðju umferð. Ótrúlega gaman að sjá, það eru mörg skráð til leiks. Byrjum á að þakka Pílufélagi Grindavíkur kærlega fyrir básana 2 sem þau græjuðu fyrir okkur hérna. Þannig að við náðum að koma öllum spilurum fyrir hérna Poolside sem það fyrir að skipta upp. Og ég ætla bara að hafa þetta stutt frá mér. Við sjáum mótstjórnin hérna barnum, þannig að það er eitthvað og bara komiði og ekki á óvorinu. En stjórn IPS var á fundi í gær morgun og svona skemmtilegur og á næstu dögum koma tilkynning frá ISI að þeir hafi viðurkennt pílukast sem íþrótt. Risaskref sem við erum að vinna að bara í 7-8 ár eða eitthvað. Þannig að þetta er fyrsta skrefið og framtíðin bara mjög björt. Ég vil að láta mækinn til Örnu og hún ætla að segja ykkur aðeins frá. Það er líka nýjandi, þannig að við skulum aðeins að fara yfir hvernig við spilum. Jæja, hvað segir þið? Hérna verður.
Herru, ég ætla að byrja að benda ykkur á að það er gjaldskylda í bílastæði, bara svo þið vitið það. Takk fyrir Robert. Herru, eins og Matt sagði, það er nýjandlið, þannig við þurfum aðeins að fara yfir reglurnar. Reglurnar eru þannig að við spilum eftir riðlum og í næstu deildum við spila best af 5 og fyrst á efstu 3 með best af 7. Þetta útskýrir sig svolítið vel. Á riðlablaðinu er 3 tölur og til dæmis eins og ef 9-1 á að spila og í sviga er tala og í sviganum er það talan sem á að skrifa. Ef ég er til dæmis með 5 og í sviganum er 5 þá á ég að skrifa. Í flestu riðlum eru einhverjir sem eru alveg með á hreinu og ætti að geta hjálpa til. Ég ætla að benda ykkur á að það er laugardagur í dag sem þýðir það að það er meira verið að labba hérna inn og út af götunni og ef þið viljið passa eigur ykkar niður þá myndi ég hafa hérna inni í sal. Já, veski og annað. Ég myndi bara svona fyrir ykkur. Ég held að sé nú ekkert annað. Jú, vatn er bara leyft að kallast af símar og úr og sæla. Ef eitthvað ríkir búlsæ, eiga það við búlsæ. Ég er ekki að vinna hérna eitthvað annað en það að segja. Hvað er Karl? Nei, þetta. Herru, jæja, við skoðum að halda það. Ég ætla að taka örlítið líka bara að minna á að í þessari umferð taka í gildi þessar fyrirkomulagsbreytingar sem við tilkynntum síðast og erum búin að tilkynna svo sem á vefsíðunni líka í kjölfari af könnuninni að núna fellur enginn niður úr gulldeildinni nema hann lent í síðustu 2 sætunum. Svo er ekki að það hefur verið fyrst núna en ekki síðast. Og eina leiðin að komast upp í gulldeildina er að vera í fyrsta og öðru sæti í silfurdeildinni, þannig að hefur afritsið engin áhrif þegar kemur að gulldeildinni að komast í hana. Bara hana það sem við. Núna líka erum við að spila upp á mjög mikið í þessari 3. umferð, þannig að í þessari umferð þá erum við 13 manns líklega sem að tryggja sér sæti í úrvalsdeildinni sem að fer fram í haust á Stöð 2 Sport í byrjunarstillíku. Þannig að það er einhver sæti í gulldeildinni, hugsanlega fyrsta sæti í silfurdeildinni og 3 konurnar með hæsta afritsið í þessari umferð sem að tryggja sér sæti í úrvalsdeildinni í haust. Og svo eru 3 sæti fyrir norðan í 3. umferðinni sem er framfara á morgun. Önnur fyrirkomulagsbreyting sem tekur gildi núna er það að ef að fólk mætir ekki í næstu umferð þá mun meðaltal lækka 5% fyrir umferð sem það tekur þessi næst þátt í. Þannig að það gildir hér. Ef enginn mætir í gulldeildinni. Já, það er bara áskoningur. En allavega, takk kærlega og gangi góður kostnaður. Það er annað líka sem ég fannst ykkur á að búa auðvitað ákvæmum og við erum alls saman eins og ekki vera með einhver liðinni. Í gulldeild er það Arnaldi, Víta, Mattias, Haraldur, Kristján, Siggi Þórn, Hallgrímur Egils, Hörður Þór og Guðjón Hauks. Og þeir spila á stefni 9, 10 og 24. Þannig að Birgis gæti tekið við þessu liði. Í sigurumferð er það Guðmundur Valur, Arngrímur, Magnús Már, Karl Helgi, Atli Kolbeinn, Björn Steinar, Teitur Húrik, Helgi Pétur og Þorgeir og þeir spila á 15, 16 og 17. Við þurfum að Helga Pétur að taka við þessu liði. Lóðdeildin er Kristinn Sveinn Pálsson, Sævar Þór, Sigurgeir, Guðmundur Björnsson, Kamel Guðmundur, Sigurðsson, Bragi Einarsson og Baldvin Guðmundsson og þeir eru að spjalla í 11 og 12 og við þurfum að Baldvin að taka hennar heil. Í konardeildinni er það Jeremy, Örn, Sölvi Þór, Gunnar, Ingibjörg, Einar
Helgi, Hólmar, Brynja og Gísli og ég ætla bara að byrja Hólmar að taka það og þeir eru 13 og 14. Á spjaldi 7 og 8 er það Matthías Egilsson, Brynjar Bergþórsson, Sigurður Hauksson, Freyr Hjálmarsson, Egill Birgisson, Stúar, Þorvaldur og Alex Máni. Ég ætla að byrja Þorvaldur að taka hrannan og þeir eru spjaldi 7 og 8. Blíðendur er Hallgrímur Hannesson, Ívar Jónsson, Hallgrímur Smári, Sónar Hammer, Örn Ottesen, Rónar Freyr, Kíta og Giljusteinn og þeir eru spjaldi 5 og 6. Ég ætla að Hallasmára að taka við þessu. Í ástíldinni á spjaldi 3 og 4 er það Magnús Gunnarsson, Hjörtur Gylmundsson, Sumarliði Árnason, Haraldur Levi Jónsson, Hilmar Þór Hannesson, Helgi Steinsson, Tómas Gauti Jónsson og Magnús Valur Böðnarsson og ég ætla að byrja Magnús Gunnarsson að taka við þessu. Stáðdeildin á spjaldi 18 og 19 er það Hilmar Þór Ævarsson, Bogi Adolfsson, Róbert Hermann, Atli Kristjánsson, Þorgeir Símonarson, Bjarki Páll, Sigrid Lepski og Birna Rós og ég ætla að byrja Róbert Hermann að taka við þessu. Síðdeildin er Steinunn Dagný, Hulda Bjarni, Árdís, Jónsskóli, Alexander Baldvin, Guðrún Sigurðsson, Jesper Thorsen og Alexander Þormar Ægisson og ég ætla að byrja Jónsskóla að taka við þessu á spjaldi 1 og 2. Á spjaldi 21 er það Þórir Arnarsson, Herbert Viðarsson, Hermann Einarsson, Logi Helgason, Bjarnabert Jónar, Ágúst Logi og Snædís Guðjónsdóttir og ég ætla að byrja Snædísi að taka þetta blað. Þið eru spjaldi 14.1 og það eru spjaldin sittur og nefn. Já, ok, fyrir. Á spjaldi 22.23 er það Þorsteinn Sigurðsson, Hjalti Páll Gretarsson, Ísabel Norskur, Hreynar Guðmundsson, Jón Ingvarsson, Sandra Guðmundsdóttir og Axel James. Í þessa leikir þetta úr sem fyrir það að vera 6 leikir, þetta 7 og þetta er 22.3 og þetta er sömfrið að setja þessa miðli. Þáttaröðunin er á spjaldi 25 og 26 og það er sikkur megin við sviðið. Það er helviti þröngt að labba. Og það er Margeir Ingvarsson, Óli Hjartalín, Hafliði Hjartalín, Bárður Andersson, Einar Jónsson, Dagur, Sæðarmál og Jóhann Svanur Þorsteinsson. Það er spöld að rekast ekki inn á hæðinu. Gerum það! Hver er fyrirnefndur? Á þarna eða á blaðinu? Arna, hvernig byrjar það þau? Er fyrirnefndur byrjar eða? Já. Ef að þú hefur til svo kemur til svo byrjar þú. Já, sett til. Það stendur á blaðinu hvernig það fyrir fram en kastið er upp okkur byrjar fyrst að veggfangum, búnar í Óttanvík og búni upp á sigri í hverju leik eftir 45 kílur. Enda okkur aðeins vatn er lyft á Hrafnistad og ég mun alltaf hérna að taka af hana. Ekki tala meiri hátalega. Látt mig vita þér að byrja.
Ég veist að píl. Mínu. Ég var að leita mínu, þannig ég tók bara aftur. Það er mínu. Já, ég sá það ekki. Já, ég heyrði það ekki. Hens. Já, nákvæmlega. Nei, það var svo. Það var 150, ég held að það var. Jó, það spilaði mig. Guðmundur var að skrifa. Það var staðsett það. Ég kláði það. Þorgeir byrjar. Klári þetta með mig. Ég held að þetta bröndst ekki sem ég lagast ekki. Við ætlum bara að byrja strax.
98 gerði, ekki? Nei, þetta er 123. Er það rautt? Já, þetta er rautt.
Hann var í Ísland núna hann og hann skoraði 53. Jesús, allir minn. Þetta á meira röðið. Það er þess að 13 bílar og við fáum í 42. Þú ert að byrja. Kom ég með.
36,7 sem leggur. Ha, ég ætti að segja það 13. Viljið þið bara klára það? Já, þið segir það 13 kíló. Hvenær? Já, tók ég 42. Já, þið þurftu bara að hitta einn í topp 12. Bara varra hitti. Fór bara inn í 12, inn í 6. Sprengti 3 á. Skipti þölunni, sprengti það, skipti þölunni aftur, sprengti það aftur. Skipti þölunni, fór út fyrir. Ég tek alltaf að haus. Já, þú vann en legg 34. Já. Ég fekk samt útskot eftir 350 eftir þegar ég var að skora í útskot. Já, það var skelfilegt. Ég gæti ekki nýtt með neitt. Sæði þið, já. Klára í það? Gott gráður.
36 eftir? Já, já, 18 eftir. Það er svo mikið óttatur. Ég langar ekki. Ég var að hugsa ef á ég að fara í 17. Nei, svona, byrju. Íltir á 180. Nú, það var ekki mjög öðvitað. Það er ekki rétt svona.
fyrir sig.
37 efri.
þessi.
Stein. Þú er alltaf valið. Ekki mynd og mikið það? Ekki? Já, það er þetta leikur. Já. Og orðun. Kynur að því að. Hann er ekki að bulla. Það var að bulla. Það er ekki að saman. Ég er búin að leita þýði. Við erum alltaf að reyna.
var mikið til. Jú, 20. Ekki. Ég ætla að spyrja hvort ég megi það. Ekkert mál. Rúllinni. Ég get það ekki. Þetta er á vitlausu stað, já. Þetta er bara hérna saman. En það getur við ekki gert það. Viltu bara fólk sem að vinsanast er ekki ná í jakkana þegar það er ekki að punkta þau? Ég má það ekki. Það má.
6 eða ekki? Já. Það var 8 og 8 og Lager var det sýtt. Eftir að þurfa bara að gera Ég var að horfa því á þetta dagstak, það var eins og var þetta frí, leikur.
Sko það er aðváðum að fólk átti sig á því þegar við erum að kasta og fara ekki að stæða. Þú erum að kasta á þetta
enn meira. Þetta er að við getum þetta fyrir þetta. Ég er með 80 leiknum og þú vann. Já, það. Ég vissi þetta myndi gerast. Ég fann það á mér leið og ég skoraði 43 í fyrsta. Ég náði aldrei að halda í það. Nei, náttúrulega ekki. Hann skoraði fólk að við, hann skoraði alltaf vel mútið. Já, ef hann hefði gefið mér tækifæri á 32 og ég ekki tekið út tálið. Og svo missa hann í 20. Reynir að átjá. Já, ég tók eftir... Til að fá búlið, sko. Ég tók eftir 20, hann var aftur í þessu. Ég var komið fyrir átján í þessu. Það var búin átján að 15. Hvordan er det þá? Nei, það eru bara betri en mörgum. Ég fór Það er því að herra hefur svona í öllum leikjum samt vinnur það. Ég byrjaði þetta leikjum. Ég hitt ekki þrefaldan í 3 leikjum. Það er líka oft þegar það kemur pressan. Það getur maður ekki neitt, sko. Ég er bara búinn að vera í svona 3-4 vikur. Það er bara búinn að vera að leiðin frá hætti. Já, ég sé að vendi og leið núna. Spilaðum bara drullu og það endur svo bara eftir það kvöld. Já. Það var líka bara að spila því gegna. Ég kláraði leggina og það var með Það er verið. Það er þarna sko, ég með reynleitinlega og mér finnst þetta hengið þetta með það að ég er ekkert ekki breytt í tækninni og ef bara nýta mig það kemur bara sterkar þetta bara. Það er eitthvað útlýst að nála bara 90 upp í Völd gangi. Já, allir óbæður heldur þannig. Ég hef lent í 8 síðast á mótum líka, hann er eini leikur sem ég tapaði í brons. Hann komst upp í kring með 2 tapaði.
færði ekki niður. Já, með 3-1, tapaði 4. Já, með 80,3 efrið til 2 leggjum og hann tók á báða með 70. Mátti kalla, ég sá það. Ég sá, skoraði, byrjaði þarna 3. legginn á tonni og bara eftir ekki fyrir mat.
vildi ekki verið svæfa alltaf sömu aðeins í sjónvarps. Ég vildi ekki verið saman. Ég vil vera það, ég er það. Þá erum að færa það. Það ekki mál. Bara bakka það. Erum við þá að stilla hérna minn? Já. En ég núna í stilla. Það er ekki meiri streyma. Ég er ekkert að spila.
Hvað er það? Ég er búinn að tapa 2 rótarleikjum. Vinni. Ég er búinn að tapa 3 og vinni. 2 rótar. Allir núna. Já, allir 4 sko. Og búinn að... Ég er búinn að vinna 3 þar. Já, ok. En helviti spennustig alltaf. Já, það er það. Ég átti 170, það var mútið Petri. Ég átti að leik. 3-20 og 17 og 17 og 18 ég spreng Já, ég held að þú verið að skrifa hérna við erum 3 saman næsta klubbi Ég skrifaði út og þetta leik sem skrifaði á milli Kalla og Magga Já, og í fyrstu grúpunni Já þá átti skoraði 99 skiptis eftir í 2 Já doppleik Já á meðan Maggi átti sko 360 eftir en Maggi vann leikinn síðasta umferðin sem að kasta hann fyrir hans kallar búinn næsta Já háránlegur leikur sko þetta var svo sem Ari fáránlega stuð þegar við vorum að skoða eftir á og Kalli var tekið út á fyrstu bílvíku Já það hefði verið 12 bílvík nei 13 bíl Já það þú veist að teppa Ég er ekki búinn að byrja netleik Það ekki? Nei Er ég klár bara?
bara PFH, er stjórn. Já, bara mjög fínt. Ég hef aldrei spilað það. Má velja. Síðan eftir kallaði val. Það byrja... Nú, fyrsta skipti? Já. Sex í viðbót. Já. Það er góð. 6 í viðbót og svo er þetta 6 í viðbót, ok? Ég ætla að fá að nýta mér aðeins líka.
Það veitir búlið og fór í 12. Það var 36 skilur. Það var ekki nú að vera líka til því. Við hann svona. Voruð þið nefnir valið? Hvað viltu velja á þau? Hvað sagði þið? Heil? Það sagði haus. Þessi byrja. Það verður ekkert verðið.
48 gerði. Já, þetta er svo illa tíðar.
Hvor ykkar var að Ég byrjaði. Þú byrjaði leikinn, þannig að þá byrjaði þú búin. síðasta grúpa. Hvað er í gangi?
Já, það taka 3 svo fyrir skjö. Hvað er það? Stamaðan í Haflíksa. Bara þú erum Þetta er ekki alltaf leiðis að gera hlóðið. Ekkert stress. Ekkert stress eftir þess. Já. Bara út af einum. Það var líka, ég var sá leikur mest og fann bara stressið að koma til alltaf svona. Það var betur að kalla. Það var alltaf að vera það, en hann þarf að tapa leikinn. Það var mér að banka þetta. Fyrir mig það? Ég er þetta að tapa 3. Hvað var það? Markmið að falla er komið. Þannig að núna hefur... Já, þannig að sé hann virðið fyrir að tapa. Svo er bara svo rosalega á mig að taka til að vera eitthvað. Ég hef sett á þetta fyrir mig. Ég sagði líka eftir að lýsa sér falla. Það þýðir að maður fellur það að maður fórskar samfélagið. Þess vegna vildi ég alls ekki. Já, ég skil það. Ég er svona, nú kom inn, þá getum við byrjað á þetta. Þetta er enda 100. Ég held ég hafi sullað niður á hendunum. Já. Ég er það skrifað ykkur. Já. Hvað segir þið? Hver er? Það er ég og þú. Það er þú og ég. Hvor er hvað undan? Herru, hvor er undan? Ég er undan hana, ég vel bara heads. Heads? Það er ekki skemmt heim? Jó. Ég er búinn að þú hóð. Þá byrjað þú bara Þorgeir. Erum við ekki bara tilbúinir að reyna að drífa í þessu? Hvað múið það?
gert. Nei, 90. 107. Já, þetta var 107 ekki 94. Já. Ekki 64 þetta. Ég á að velja headset 1. Svo byrjaði leikin á
Ég er ekki að gera það mikið, hann veitur ekki að hitta í hætti. Þetta var nú samt fín leikur. Ég? Já. Aðeins. Það er líklega þessi Þá vann ég í krikkið. Það er þetta. Pétur á spilaði sig. Þetta er ekki alltaf að tröfla skrifa. Ég verð þá heads. Heads. Nákvæmlega. Hvað er til þá? Steils? Heils. Pétur byrjar.
er ekki bara að byrja það. Það er bara þrjá, svo í fólkið. Það er þrjá, því þetta sé þrjá. Já. Voru þið byrjað? Nei, það er 2-3 sem byrjuð.
Oi, oi.
Það var sjötti. Ég skrifaði fyrst en ég með að velja. Ég sá þetta rétt. Þú velja hérna. Nei, það er ekki búið. Ég gera það ekki þegar þú ert ekki á svæðinu. Já, ég er bara endurlega með bótt svona. Já. Sammála því. Ég er góður. Ég er svo hér. Þetta er 6. Og vill hann ekki stólið þannig? Gamalmennin. Þetta er eins getur við þér. Það er filminni.
Þorgeir Guðmundsson sem var að byrja. Já. Við vitum aldrei þegar við erum í þetta. Þú byrjaði. Já.
þessa 24.
stendur ekki fyrsta sem? Nú, það fær bara eitt velun. Komin? Og eins og hefði getað tekið næstu bíl og tekið sko 12 bílalækka, nei 13 bílalækka, en hann endaði á því að fara í 45 kíl. Ég tók samt ég var að taka sko í sveit og Þetta var bara svo mikið lækka. ég misti það í það var meðlut ég var bara 20 og Skilur eftir í 20? og ég fær ekki já ég var 22 ekki og ég það stundum ekki 22 og fyrir 60 og allt í það skipti mig ekki máli það kom fyrir leiknið að ég stóð tala á ætla líka ekki fór að taka út og ég gerði það ég gerði það aftur tók það fyrst og Ég er búinn að vera allar á sama stað svona frá ekki tjá það skora sér niður en það var ekki alveg síðust umhverfið eftir það var 15 umhverfið og loksins að koma niður og það síðustu tíma og fórum við að koma til var einhvern veginn og 40-50 kastaði Nei, þetta var ekki Kalli!
Grazie.